IPL 2021 ma thung ya mthaoh hoih ha BCCI ni Vice President Rajiv Shukla Asian News International no sa mi, bo IPL no mthaoh ma hoih ramo khe kechaih team wo gbangma thungnai rao corona mai yagpai thanngmo ni tate se. Department of Telecommunication, telecom company rao no permission ri ha, taldouh 5G trial khenaima Airtel, Jio, Vodafone, Idea akhe MTNL, bo joto telecom operator rao permission mai ha 5G chai nainaima. Thaisni oxygen tanker Gujarat wo souhphai ha, UAE ni ching hoih yagmo Tuesday wo. Ministry of External Affairs sa mi. Morocco ni Mali hingnaima stai ni keha broima bosi khe 25, bsa ma skuh ba mi. Broima ba kla khe ma broi. Abo broima ni mmung khe Halima Sisi. Mma akhe bsa rao mungha pho no ong le ong ya hing ye Mali Health Minister sa ha. Tal le ongnai aphik thoi no corona biadi mai yag mi hing ye Jammu hospital wo mma-mpha bera ye khaih thanng mi. Doctor Dara Singh samo dei yo, aphik le congenital heart disease mai ye thoi mi sbo.